başka cür düşünürdün. Sonsuz bacarıklarına inanırdın. Hayat çukurlarına tez tez düşürdün. Ve onlardan çıkmaya güç tapılırdı. Ellerin tir tir etse de, soyuq küləy bədənivi kesse de, hətta kız belə sənə yox dese de, qalib gələ bilməzdi sənə kədər. Hədər keçməyib ötən illər, bil ki nəticədə qalıb nəticələr, bil ki hələ küləy közərdir sigaretimi. Deməli küləy hələ mənim tərəfimdədir. Yeniliklər yenə dədir, yenə dədir. Büdürəsən sən dur yenidən de. Hər nədir beynivi çox doldurma, dondurma. Bu sadəcə fikirlərdir, yöndənsiz sözlər ki gizləsin fikirlərdir. Mənə açan gəlin mənə bu bəsidər. Bəlkə yetər, lazım deyil artıq söz. Sadəcə həqiqət, cəmi 3 dəqiqə. Нелепые слова, чтобы скрывать мысли. Скажи, когда я прилечу, как выстрел. А может, правда, не нужно лишних слов. В эти 3 минуты истинный кров перекрестными мыслями отдавали жизни чертовой истине. И поверив в этот блеск в ваших глазах, как-то так мы пытались оставаться чистыми. Когда летаешь по трассе по 300, адреналин за шкалы, жизнь перед глазами быстро. Когда ты знаешь, что боишься высоты, но стремишься выше, ведь это ты. Вроде бы дал решение, уже готов уйти, но дороги пусты, вернусь, чтобы вести. И может эти рифмы банальные и просты, прости, но мысли молят рассудок пустить. Вот видишь, какие разные бывают мысли. Ждешь весь день, а дожидаешься, когда нет смысла. Стоило отчаявшись уйти на 5 минут, вернувшись получить музу и прекрасный звук. Нелепые слова, чтобы скрывать мысли. Скажи, когда я прилечу, как выстрел. А может, правда, не нужно лишних слов. В эти 3 минуты истинный кров. Yöndənsiz sözlər ki gizləsin fikirlər. De mənə haçan gəlin mənə bu bəsidər. Bəlkə yetər, lazım deyil artıq söz. Sadəcə həqiqət, cəmi 3 dəqiqə.